Prezidente Repúblika José Ramos Horta hala'o enkontru regulár ho Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak, hodi ko'alia kona-ba atividade sira no vizita Ministra Negósiu Estranjeiru Austrália, Penny Wong. Enkontru regulár Prezidente Repúblika José Ramos Horta ho Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak hala'o iha Palásiu Prezidensiál Nicolau Lobato, Bairru Pité, Dili, kinta-feira semana ne'e. Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak esplika, prezensa Ministra Negósiu Estranjeiru Austrália atu reforsa kooperasaun Timor-Leste ho Austrália. Vizita ne'e objetivu atu reforsa kooperasaun, no mós haree dalan oinsá maka mantein kooperasaun sira-ne'e sei haree tempu oin. Tanba sira hatene estabelesimentu relasoens diplomátiku ho Austrália, ita kompleta ida-ne'e 20 anos. Aleinde ne'e, Primeiru-Ministru ko'alia mós kona-ba preparasaun atu simu Sua Eminénsia Kardeál Dom Virgílio do Carmo da Silva, SDB, iha loron 5 fulan Setembru tinan ne'e. Reportajen Celeste de Jesus, Domingas Amaral, Televizaun Timor Post.